Les douleurs précordiales sont des douleurs thoraciques, soit d'origine cardiaque, soit d'origine non cardiaque. On va d'abord détailler les douleurs d'origine cardiaque. Donc, نلموهم في un mot, c'est APIER. A, c'est angor d'effort ou angor instable. P, c'est péricardite. I, c'est infarctus myocardique. E, c'est embolie pulmonaire. D, c'est dissection aortique. L'angor ou l'infarctus, ils sont d'origine ischémique. Par contre, le péricardite, l'embolie ou la dissection, ils sont d'origine non ischémique. رايحين نديتايو كل وحده ال A وال P وكلش. قبل الساعه نحكيو شويه على la physiologie تاع la douleur. La vascularisation du cœur est donc assurée par deux artères, les artères coronaires droite et gauche. Comme toutes les artères de l'organisme, هاد les deux artères sont sujettes à des pathologies. عندنا l'athérome, c'est un dépôt graisseux situé sur une partie de la paroi interne de l'artère. عندنا تاني thrombose, c'est une formation d'un caillot de sang كيما هاو يبان في l'image. هنا هاو l'athérome, dépôt graisseux, هنا هاو le caillot هاو يبان شويه هنا, c'est une thrombose. Donc هادو les deux pathologies راح ينقصوا لي من ال calibre. كي ينقص ال calibre راح ينقص لي l'apport en oxygène, donc ischémie myocardique, effectivement douleur. Donc راح نوليو ال APIER تاعنا، راح نحكيو شويه على ال A. A, c'est angor d'effort ou angor instable. نبداو مع l'angor d'effort. C'est une douleur thoracique en rapport avec la diminution تاع le débit coronaire. Le débit coronaire راح ينقص soit par diminution تاع le calibre des artères atteintes d'athérosclérose, soit par un défaut fonctionnel. Un défaut fonctionnel secondaire à une cardiopathie. كيما واش؟ كيما le rétrécissement aortique. C'est une sténose aortique faisant obstacle à l'éjection du sang par une incontinence. واش معناتها هذه؟ معناتها عندي un reflux vers la cavité située en amont اللي هي le ventricule gauche، هو اللي جاي قبل l'aorte. Donc مادام عندي soit diminution تاع ال calibre ب l'athérosclérose ولا diminution تاع ال débit coronaire بسبب واش؟ Le rétrécissement aortique. علاه ينقص لي ال débit؟ Parce que عندي الاخر عندي un reflux vers la cavité en amont. Le débit coronaire اللي كان suffisant au repos راح يولي لي insuffisant à l'effort، وعرفنا وقتاش يولي insuffisant à l'effort؟ هذوك les deux pathologies, soit le rétrécissement aortique, soit le calibre ينقص لي. Donc مادام le débit ولا insuffisant à l'effort راح تولي عندي douleur. عرفنا la douleur في l'angor d'effort علاه تندار. دركا نحكيو شويه على les caractères sémiologiques تاع l'angor d'effort. Donc راح نحكيو على les circonstances d'apparition, le siège, les radiations, la durée, les signes accompagnateurs, les facteurs sédatifs ou l'ECG واش راح نشوفو فيه. A, c'est angor d'effort, donc راهي déclenchée ولا provoquée par l'effort. كيما واش l'effort؟ La marche rapide après un repas lourd ولا la montée des escaliers, و elle est constrictive. Elle est constrictive ou intense, imposant l'arrêt de l'effort. دركا le siège, elle est rétrosternale. Les irradiations تاعها وين يروحوا؟ يروحوا لل bras gauche. Donc هادو les irradiations classiques في ال bras gauche ولا قادرين يكونوا parfois ils sont bilatérales، معناتها في les deux membres supérieurs, à droite, ال bras gauche وال bras droite في زوج كاينين و les deux mâchoires هاي في l'image. La durée تاعها est brève, l'angor d'effort brève, au maximum 2 minutes، تروح لي من quelques secondes ل 2 minutes. كيفاش تشفاو عليها؟ نوليو شوي non نوليو مليح. Voilà كيفاش تشفاو عليها. A, c'est angor d'effort, donc voilà هاي ال A شفاو عليها: hop, y a rien, angor, hop, y a rien. Voilà, donc la durée تاعها est brève ou marquée par des phénomènes post-critiques اللي هما le bâillement, l'éructation. Les facteurs ولا les signes accompagnateurs ما عندي والو و elle est les facteurs sédatifs، معناتها اللي يكالميو لي la douleur, sont le repos, la trinitrine. راهي provoquée ب l'effort و calmée ب le repos. و la trinitrine وشي هي؟ C'est un vasodilatateur. L'ECG نشوفوا des troubles soit في la repolarisation تاع l'onde T, soit des troubles. Donc فهمنا les caractères sémiologiques تاع l'angor d'effort. ال A هذيك اللي الفوق، ال A خي قلنا فيها angor d'effort و angor instable. L'angor instable. ولا نعيطوا لها syndrome de menace. مش راح تكون كيما l'angor d'effort في la durée, donc elle est de durée plus longue que l'angor d'effort وتكون moins sensible à la trinitrine. Donc هنا la trinitrine est utilisée comme un caractère ولا un test diagnostique. تما la résistance à la trinitrine هي اللي تقول لي لا كان c'est une angor d'effort ولا c'est une angor instable ولا نعيطوا لها syndrome de menace. Angor d'effort, voilà. دوكا خلصنا من واش خلصنا؟ من ال A، نروحو لل I اللي كانوا en rouge هادوك. L'infarctus myocardique, c'est une nécrose de la paroi myocardique au moins 2 cm correspondant à l'artère coronaire obstruée. Donc la surface هذه اللي كانت لي irriguée ب l'artère هذه، كي صارت l'artère coronaire هذه obstruction، راح تصرالي nécrose la surface هذه. هذه هي l'infarctus myocardique. Donc il se manifeste, l'IDM, il se manifeste par une douleur thoracique qui possède les caractères sémiologiques suivants. Les circonstances d'apparition تاعها sont variables, soit تكون spontanée, soit تجيني à l'effort. Par contre تاع قبيل، l'angor d'effort، قلنا راهي toujours provoquée ب l'effort، ما تجينيش spontanément. Le siège تاعها rétrosternal, les irradiations يروحوا لي la partie antérieure تاع thorax, les deux membres كيما قبيل، les deux mâchoires زدنا، donc la partie antérieure تاع thorax و l'épigastre، هي l'épigastre من l'estomac. Le type تاعها constrictive, atroce et angoissante, donc شغل la sensation تاع la mort. La durée تاعها au-delà de 5 minutes, donc elle est prolongée. كيف تشفاو عليها؟ شفاو عليها I infarctus, I merde, c'est prolongé, donc هاكو شفيتو عليها. Les signes accompagnateurs, la douleur est accompagnée d'agitation, de malaise profond, avec angoisse, de pâleur, de sueur froide, des troubles digestifs كيما la nausée, le vomissement, l'éructation. À l'examen clinique, il existe parfois une tendance au collapsus, avec chute brutale de la tension artérielle et insuffisance ventriculaire gauche avec OAP. علاه نربطوا l'insuffisance ventriculaire aiguë مع l'OAP؟ شوفوا la vidéo اللي قبلها. هنايا la douleur, elle est résistante à la trinitrine. Donc trinitrine ما يدير لي والو، elle est soulagée ولا calmée ب les opiacés. Les opiacés وشو هما؟ هما des médicaments ولا حوايج qui contient l'opium. L'opium هي substance chimique كيما la morphine وكلش. هاد les substances sont douées d'une puissante action analgésique اللي تكالمي لي la douleur. L'ECG donc va montrer dans les premières heures برك des signes de lésion et nécrose. La lésion دايما في le segment ST و la nécrose راهي دايما في ال Q. دوك من بعد في ال cours تاع l'ECG نعرفوا علاه la lésion تجيني des troubles في le segment ST و la nécrose راح تجيني l'onde Q مش normale. واش تاني عندي؟ L'ischémie. L'ischémie donc راهي trouble في ال repolarisation تاع l'onde T. خلصنا مع les douleurs cardiaques d'origine ischémique. La prochaine vidéo نديرو les douleurs cardiaques d'origine non ischémique. نديرو دركا un petit QCM concernant l'angor d'effort. Proposition A, la douleur thoracique est en rapport avec des troubles de la circulation coronaire. هنا attention, c'est un piège. مش تلقاو angor d'effort, trouble de la circulation coronaire تقولوا c'est juste. الفوق angor d'effort، هنايا trouble de circulation, non. هنا او حكى لك على la douleur thoracique en général, donc فيها ال péricardite. ال péricardite راح نعرفوها في la prochaine vidéo بلي c'est une inflammation تاع ال péricarde. Donc مش دائما la douleur thoracique تكون en rapport avec des troubles de la circulation coronaire, donc ما نكوشيوهاش, attention. En plus, حكى قال concernant l'angor d'effort. بعد علاه يحكي لي على douleur thoracique en général. ما نكوشيش حاجه فيها louche, ما نكوشيوهاش, ولا حاجه illogique, ما نكوشيوهاش. La douleur apparaît au repos. حكينا على les circonstances d'apparition, قلنا باللي c'est l'effort, la longueur d'effort. قلنا circonstance d'apparition تاعها l'effort. L'infractus, واش قلنا عليها? قلنا les circonstances تاعها sont variables, soit تكون spontanée, soit تكون provoquée ب l'effort. La douleur est rétrosternale, oui, c'est juste. On a le localisé, rétrosternal localisé. Les irradiations classiques تاع la douleur sont au niveau du bras gauche, oui. On a le bras gauche, on a des fois bilatéral, les deux membres donc supérieurs, و قلنا قادرين les deux mâchoires. Donc هادو كامل les irradiations تلقاهم صحاح. Donc c'est la douleur est de type constrictive, oui, قلناها, intense, imposant l'arrêt de l'effort. Donc صحيحة. Donc c'est C, D, E.